Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Agost 2025. Cúkkurbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Arkan State ot mazé bekusúri Ruáingga ókkolóre ziyólot mazé gólai rer Mog bagi ókkolé. 45 Rights or Dhaáiyor torfóttun ICC r hañsé dorhás Ruáinggar uore Mog bagi ókkolé zulúm edde jenosaid ókkol gorédde iínoré investigate gorí Mog bagi ókkolór torfóttun ekcen loi zaibou. Gazat abaró 154 zon manúic mari félaiyé Israilor zalem militari ókkolé. Hóboror tofsil. Myanmar Arkan State oré terrorist Mog bagi ókkolór torfóttun dohól gorár fore Arkanor bacindá Ruáingga musólman ókkolóre dórmo edde koum forók gorí óiya noóiya elzam ókkol diyóre bekusúri Ruáingga ókkolóre dóri loi zai mari dóri gorí becá-becí thiañ ókkol gunári loi Ruáingga ókkolóre jenosaid gorédde yíanor fúañti uore endila Ruáingga ókkolór torfóttun hátiyar dóijje dé Dhaái ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ókkolóre bad de bóli hoói edde tarálloi taalukot goré bóli hoói Ruáingga ókkolóre Mog bagi ókkolór torfóttun ziyólot mazé gólai rakér bóli hoói Arkan State ot mazé táki nofarí Bangladec rifuzir kemot mazé aái zagói foijjé dé Muhámmod Ayasor bou Cahénar torfóttun Bangladec midiya Jomuna TV t mazé uggúa intarviu diyé dé ibát mazé zana giyé. Cahénar torfóttun aró hoiyé dé añár zamai Muhámmod Ayasoré terrorist Mog bagi ókkolór torfóttun honó ekkán hosúri sára dóri loi zai lamba thaim foijjonto ziyólot mazé bon gorí raikké, kintu añára súrai bollá bóli hoói kucíc goríleyó súrai nofarí. Añárattún Arkan State ot mazé háide loite bicí muckil óigiyoi dé yíanor zoriya Bangladecót mazé aái zagói foijjé bóli hoiyóre yó hoiyé. 45 Rights or Dhaáiyor torfóttun ICC, International Criminal Court or hañsé terrorist Mog bagi ókkolór torfóttun Ruáingga ókkolóre Bormár zalem hókumotor militari ókkolór torfóttun nógoré dé endila zulúm edde jenosaid ókkol gorí aiyé dé endila mamala iínoré investigate edde endila cek ókkol gorí terrorist Mog bagi ókkolór hélaf mamala ókkol gorí ICC court or torfóttun ekcen loi zaibolla dorhás goijjé dé yíanor fúañti uore 45 Rights or Dhaáiyor torfóttun aró hoiyé dé 39 zon Ruáingga, éçe bútore 8 zon maiyafuain ar 39 zon morotfuain Arkan State ottún terrorist Mog bagi ókkolór zulúmor cíkar ói zan loi basiyóre Bangladec Kos Bazar rifuzir kemot mazé aiccé dé. Ei zulúm háiye dé Ruáingga ókkolór torfóttun 45 Rights or Dhaáiye intarviu goijjé dé yíanot mazé endila terrorist Mog bagi ókkolór torfóttun Ruáingga koumor uore mardar edde mairdór endila maiyafuaindór uore insáne nógoré dé endila zulúm ókkol gorédde yíanor vidiyo cóho proman faiyé bóli hoói ICC court or hañsé Mog bagi ókkolór hélaf ekcen loi zaibolla dorhás goijjé dé yíanot mazé likké dé mozin zana giyé. Yían óiye dé 45 Rights or riport. Geldé 30 tarík buidbar din Gazat ziyán Rafah cóor asé yíanot mazé hái nofaredde endila manúic ókkolólla bóli háiddo thrak ókkol góledde thaimot mazé manúic ókkol háiddo loibolla duñra-duñri gorédde yíanor fúañti uore Israilor zalem hókumotor militari ókkole guli mari 154 zon manúic mari félaiye. Éçe bútore 89 zon gura fuain accíl bóli hoói Al Jazeera midiyar riport mozin zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, hóbor sóiya ar fúnoiya, laik, komen, ciyar goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.